All the time. But it's reserved only for certain preachers. But yes, colors is kuthiwa ke by 5. So it's 13 minutes to 5. So less than 13 minutes. So ndawushwangathela ke namake ngisethethwa kakhulu during divine service as well. Singawastanga xesha. Genesis chapter 2. Benifuna ke ushumayela ngoMatthew chapter 28 I think masiqala ba Genesis chapter 2. Chapter 2 verse 15 and 16. And the Lord God took the man and put him into the garden of Eden to dress it and to keep. And the Lord God commanded the man, saying, of every tree of the garden thou mayest freely eat, but of the tree of the knowledge of good and evil thou shalt not eat of it. For in the day thou eatest thereof, thou shalt surely die. Now, iBhayibhile xa it that God, the project of creating the universe, but xa eqala udala, the first thing aqala ngayo is not the most important thing with creation yakhe. Uqala with the least, ogqibezela with the most important, which is umntu on day 6. Now, the days before day 6, udala everything that umntu aza kuyidinga ukuze akwazi ukuphila. So, by the time umntu comes into existence, uThixo selungise yonke into umntu aza kuyidinga. Now that yonke into seyikhona, then uthi uThixo, let us make man in our image, after our likeness. So it becomes clear that if kwenzekile that before kudalwe umntu, there was only one person obe involved in creation, and yonke into ebeyidala revolved only around him. But xa ifika emntwini, siyabona ukuthi it's not only one being obe involved in the creation of humanity. For part of the Godhead, kweziku zithathu zobuthixo, one of them says that masenze umntu ngokufana nathi, ngokomfuziselo omfanekiso wethu. Let us make men in our image, after our likeness. Now, zonke ezinye izinto uyathetha uThixo zibe khona ezo zinto. But kwi-project yokudalwa komntu, Genesis 2 verse 7 says that, and God formed man. So wasebenzisa izandla zakhe ekudaleni umntu uThixo. Now, then after emdalile ke ngoku umntu, uthi, let us make man in our image, after our likeness, so that they may have dominion over everything that is existing. So ubukhulu umntu anabo over izinto ezidalwe nguThixo, it's due to ukuba in the image of God. So the image umntu akuyo lekaThixo empowered umntu to have dominion over izinto ezidalwe nguThixo, except one like him, which is uEva, uAdam in the context of Eve. Then
Uchapter 2 uthi ke ngoku kuyo yonke imithi ekhoyo you can freely eat from the trees. But kumthi wokwazi okulungileyo nokubi uze ungatyi kuwo. Now umgama wokuthobela kuka-Adam no-Eva ubungenamlinganiso, in the sense that as long as ukude kuloo mthi wokwazi okubi nokubi ungaqinela uthathe utye. Because kuthiwe in every tree ungatya kuwo loo mthi except this one tree. So the point endiza kuyo ke nantsi that uThixo, when it came to umntu obeying him, umnike umhlaba omninzi for ba umntu akwazi ukutya kuwo, and njeba nje sitya kuyo loo mithi utya ngokuthobela uThixo. But when it comes to disobedience, umnike only umthi omnye, that xa usitya kulo uzaba disobedient to God. Now the question is, ingaba ibiyitest enzima nale? All you needed to do is not to do in order for you to be obedient to God. As long as ungatyi, you remain obedient to God. That lento iveza ukulunga kaThixo, that xa emvavanya umntu uthi, I am going to provide everything for you, but all you need to do, don't mess up what I have given you. And the question is, kwizinto uThixo asinike zona thina, ingaba siziphatha njani na? Silifumene ibandla selakhiwe. You don't need to start an Adventist church. All you need to do, maintain what you have been given. And the question is, how do you handle the things of God in your hands? Akho intsha awudinga uba creative, sekubhalwe nencwadi. All you need to do, read the books and apply them ebomini bakho. But what we do, we fail to manage the little things uThixo asinike zona. How much more kwezinkulu xa sifelisha kwezinye? But ke ukushwankathela ke umntu wamona uThixo. As a result of that, wakhutshwa in the Garden of Eden. Waphila kulo mhlaba siphila kuwo kunesono. Now akube ekhutshiwe umntu, now uThixo had to activate ucebo losindiso ukuze akwazi ukulidima umntu. Akaliqali phansi, uyali-active because kudala ukhona icebo losindiso before umntu adala. Now uYesu Kristu comes on earth, aphile njengoba siphila, and then he begins his ministry. Xa eqalisa iministry yakhe uYesu Kristu, ubona ke ngoku abalobi bentlanzi, sons of Zebedee and others, ababize athi, come, follow me, and I will make you fishers of men. Bingabalobi bentlanzi, ngoku uthi ndizawunenza abalobi babantu. Now uYesu Kristu ke ngoku esenza lento, uba ngumfundisi wabo ke ngoku yena, babe zii-disciples zakhe yena. Now i-theme yanamhlanje ithi a call to discipleship. Ndifuna uvala kuloo note ke ngoku.
Now, come, follow me. Then, Matthew 28, uthi all authority in heaven and on earth has been given to me. Go ye therefore and make disciples. Now, if we are jonga, i-invitation yokulandela uYesu Kristu and being made yenzeka before he dies and he redeems us. Now that esifele waze wavuka uthi lonke igunya linikwe mna. Now he commissions us. Uthi ke omnye umbhali that xa kuthiwa kuMatthew 28 go and make disciples, that instruction eyenziwa after uYesu Kristu efile wavuka is similar to what happened in Genesis chapter 1. Let us make man in our image. Okay. Now that I have died for you and redeemed you, go and make disciples. But umbuzo uthi, why the authority ifunyanwa after efile uYesu Kristu, and also the commission or the instruction inikezelwa after efile uYesu Kristu? Uthi ke qhubeka that xa usenza umfundi njengoba uYesu wayenabafundi, a call to discipleship, lo mntu ukubizayo ukuba ube ngumfundi wakhe, in essence kuthiwa uthi that xa ubizwa by a rabbi, yonke indlela bephila ngayo, you adopted your lifestyle after his lifestyle. So you had to fashion aba bantu bakhokhelayo ngale ndlela uphila ngayo now. So ngamafutshane ithi le nto that abafundi ozawubenza ngabafundi abaphila ohlobo uphila ngayo. And the other point is that a call to discipleship ithi that there is no private space ebomini bakho, because uYesu Kristu belala atye kunye nabo. But amaKristu esingawo kukho izinto ezingafuni saziwe ngathi. And yet we say that sizawubizela abantu babe zii-disciples. Petros uthi klethetha that imitate me, for I imitate Christ. Amen. But the difference between us and Paul is that there is so much of us in the church and less of Christ. But Paulos yena imagines his existence only in the context of Christ. For uti that for me to live is Christ and to die is gain. In other words, every fabric of my being is fashioned after the lifestyle of Christ. Indlela endenza ngayo, whether I eat, whatever I do in the glory of the Lord. Umbuzo uthi, singabafundi abanjani nathina? For Paul says, for me to live is Christ and to die is gain. So uKristu ukubona ukufa as a gain because of xa evuka uzawuvukela kunaphakade, because uphile njengoYesu Kristu. Mandihlale ngale point phantsi ethi that in as much as we glorify the death and the resurrection of Christ, ukusifela kwakhe thina, but the most important aspect of ubomi bukaKristu yindlela aphile ngayo ubomi bakhe. Ukufa kwakhe is meaningful ngendlela aphile ngayo. Had he sinned uYesu Kristu,
ukufa ke bekuzaba useless because of ubungcolisile ubomi bakhe. So what is important yindlela esiziphethe ngayo xa siphila, not in the way that we die. For indlela esiphila ngayo will draw or push away abantu from uThixo. And that's a call to discipleship. That umKristu ngumntu othi xa ejonga ubomi bakhe ibe bubomi obutsalela abantu emnqambezweni. Nansi ke verse endiyithandayo. Ezra chapter 7, I think it's verse 10. It that for Ezra had purposed in his heart to study the law of God, to teach it in Israel, and to do it. The Ebola sequence. You read in order, in fact, the group in the possible. For Ezra had purpose in his heart to study the law of God, to do it and to teach it. So uyafunda ukuze ufumane indlela yokuphila. Now xa ukwazi ukuyiphila uyanyanzeleka ukuba uyifundise le ndlela ephila ngayo. But amaKristu esingawothi siyafunda ukuze sikwazi uyofundisa. And we miss the most critical element, the greatest sermon we can ever preach is a sermon of your lifestyle, more than the words that you utter. Ingake inkosi ngalamazwi ingasinceda that ubomi esibuphilayo ibe bubomi obutsalela abantu kuYesu Kristu. Singabi ngamaKristu athi yiyeke lena ndiyenza uthathe lena ndiyithethayo, but sibe ngamaKristu athi thatha le ndiyenzayo phezu kwale nto ndiyithethayo, for indlela esiphila ngayo ingqina nento siyithethayo. Ingayinkosi ingasinceda ke isenze siba ngamaKristu anyanisekileyo kwindlela yokuphila ubuKristu. It's such a sad thing that uyakwazi umntu ajoyine inkonzo yaseSabatha esuka kwiinkonzo zomoya ezingazizo. Xa ebangumSabatha ezi zinto bengazenzi phaya afike azenze eSabatha. And you ask yourself, why kunjalo? On paper, we are the best church. But in terms of conduct, I'm tempted to say that we are the worst church when it comes to that. Because into esithetayo ayingqinwa yinto esiyiphilayo. Lizawutshona ilanga ngoku zaba mnyama itafile kuvusa thina ethaveni. Thina abantu abakhonza. Again, masivale on a good note that a Christian is someone ophakamisa uKristu anciphe. So our daily prayer must be that I must cease to be so that Christ can be. I must decrease so that Christ can increase. Siya kukuthi andenzwa njalo. Andiphelwa mna andixolile. Ayontetho yobuKristu leyo. Sathetha ubuntu. UmKristu uthi kunzima ukuxola abantu ndizawuxolela. Kunzima kunjalo. Ndicela siphakame, then umfundisi simcele asithandazele xa sivala inkonzo.
singathethwa nje siliqhele lihambe nje kangakanani loyoyeni ubomi bethu. Kusibeke apha ke ngenjongo ukuze simane ukwenziwa ne-will alignment siswa kunaphakade apho sisiwa khona. Siyambulela ke lovumileyo umsebenzi semkhonzi wakho ke namhlanje uthethe ngokucacileyo wanga kodwa uthetha wena simzile umsebenzi sesisitya sakho ngenxa yentoba bevumile okokuba umsebenzi sithandaze uba umsikelele ngawo ngamaxesha ekrwexwa ukuba umsebenzi njengesitya sakho anqwale yogama ubomi esenza sikuyala ibandla lakho lonke